Au cœur d'une ville isolée, entourée de collines méconnues et de bois profonds et ombragés, vivait une femme dont la beauté envoûtait tous ceux qui croisaient son chemin. Elle s'appelait Amora et semblait intemporelle, comme épargnée par le passage des années. Sa peau était impeccable, pâle et lisse comme de la porcelaine, et ses yeux avaient la couleur de l'océan à minuit. Les gens s'arrêtaient et la regardaient, fascinés par son intemporalité et l'aura mystérieuse qui semblait l'envelopper. La beauté d'Amora n'était pas seulement saisissante, elle était magnétique, imposant une sorte de vénération habituellement réservée aux personnages légendaires. C'était le genre de femme dont on avait du mal à croire l'existence. Les jeunes femmes l'idolâtraient, aspirant à imiter sa grâce, et les hommes l'admiraient de loin, bien qu'elle fût toujours distante, comme si elle vivait dans un monde à part. La nature secrète d'Amora ne faisait qu'accroître cette fascination. Elle vivait seule à la périphérie de la ville, dans une maison partiellement cachée par les arbres touffus et les vignes qui l'envahissaient. Peu de gens étaient invités dans sa demeure retirée, et elle participait rarement aux rassemblements de la ville, ce qui ne faisait que renforcer son charme. Au fil des ans, on spéculait sans cesse sur sa beauté, racontant des rituels exotiques, des ingrédients rares et des élixirs secrets. Pour beaucoup, Amora était une figure d'admiration, mais certains commençaient à se demander si sa beauté était entièrement naturelle. Il y avait quelque chose de presque surnaturel dans cette image, une qualité à la fois enchanteresse et troublante. Les rumeurs se sont multipliées, se ramifiant en histoires aux accents surnaturels. La fascination pour la beauté d'Amora s'est rapidement transformée en obsession pour de nombreux habitants de la ville. On parlait d'elle comme d'une créature mythique, inaccessible au commun des mortels. Certains suggéraient qu'elle possédait un savoir ancestral, des secrets transmis d'une époque révolue, des méthodes lui permettant de transcender l'ordre naturel. Pourtant, personne ne l'avait jamais vue en train d'accomplir un quelconque rituel de beauté, ni même aperçu un quelconque élixir. Au loin, les gens spéculaient. Les habitants chuchotaient entre eux, échangeant des histoires à voix basse. J'ai entendu dire qu'elle avait rapporté des herbes rares de contrées lointaines, dit une femme, toute excitée. Une autre prétendait que la beauté d'Amora était due à une lignée bénie, un trait familial qui la préservait d'une éternelle jeunesse. Mais avec le temps, ces théories devinrent insuffisantes. Comment les ingrédients les plus rares pouvaient-ils expliquer une perfection aussi irréprochable? Les rumeurs prirent une tournure plus sombre lorsqu'Ada, une femme âgée vivant près d'Amora depuis des années, commença à partager ses propres observations glaçantes. Ada affirmait avoir vu d'étranges lumières émaner de la maison d'Amora pendant la pleine lune, scintillantes et brillantes dans des tons surnaturels qui emplissaient les bois d'une lueur étrange. « Écoutez-moi bien, disait-elle d'une voix tremblante. Aucune femme ne peut rester aussi belle sans en payer le prix fort. » La ville était en effervescence face aux déclarations d'Ada, même si beaucoup la considéraient comme une vieille femme aux idées folles. Pourtant, quelques-uns commencèrent à considérer Amora avec une suspicion nouvelle, se demandant si sa beauté n'était pas un don, mais quelque chose de bien plus sinistre. Si Amora restait distante avec la plupart, elle avait une amie en ville, Léla. Léla était chaleureuse et bienveillante, une femme qui avait elle aussi connu des chagrins et des difficultés. Arrivée en ville après un divorce difficile, elle cherchait refuge et un nouveau départ. C'est peut-être ce sentiment de solitude partagée qui a rapproché Amora et Léla, forgeant un lien que peu de gens pouvaient comprendre. Léla rendait souvent visite à Amora, lui apportant des produits du marché ou un bouquet de fleurs sauvages cueillies en chemin. En retour, Amora l'invitait à entrer et elle passait des heures à discuter de la vie, de l'amour et des mystères du monde. Avec Léla, Amora semblait se défaire d'un peu de son mystère, révélant un côté plus doux et plus vulnérable. Au fil du temps, Léla s'intéressait de plus en plus à la beauté d'Amora. Malgré les rumeurs, elle essayait de ne pas les laisser influencer son opinion sur son amie. Pourtant, il y avait des moments calmes et solitaires, où elle se surprenait à s'interroger. La beauté d'Amora semblait aussi intacte qu'au jour de leur rencontre, sans une ride ni une imperfection sur son visage. La curiosité de Léla grandit au point de devenir incontrôlable. Un soir, lors d'un moment de calme dans le salon d'Amora, Léla se retrouva incapable de réprimer la question qui la hantait depuis des années. « Amora » commença-t-elle avec hésitation, choisissant ses mots avec soin, « je sais que tu n'as jamais partagé ça avec personne, mais comment fais-tu? Comment fais-tu pour avoir l'air si intemporel ?» L'espace d'un instant, l'expression sereine d'Amora vacilla, une lueur sombre traversa son visage. Elle soutint le regard de Léla, ses yeux emplis d'un mélange de prudence et de tristesse. Après un long silence, elle parla enfin. « Léla, si je te révèle mon secret, tu dois me promettre de ne le partager avec personne. »
Ce n'est pas quelque chose que je prends à la légère. Le cœur de Léla s'emballa, un mélange d'excitation et d'appréhension la submergea. Elle hocha la tête solennellement, sans quitter Amora des yeux. Elle était sur le point de découvrir la vérité, le secret qui avait captivé toute la ville. Amora conduisit Léla à travers sa maison jusqu'à une petite pièce cachée au fond. C'était un espace sombre, éclairé seulement par la lueur vacillante des bougies, dont la lumière projetait d'étranges ombres dansantes sur des étagères garnies de bocaux en verre, d'herbes séchées et de flacons mystérieux. Au centre de la pièce se trouvait un livre ancien et usé, aux pages délavées et aux symboles qui semblaient s'arrêter avec une étrange énergie. Ce livre, murmura Amora en caressant la couverture en cuir, appartient à ma famille depuis des générations. Il renferme des secrets transmis par ma grand-mère et sa grand-mère avant elle. Le regard de Léla passa du livre à Amora, la gorge serrée, envahie par la terreur. Quel genre de secret? Amora prit une profonde inspiration, comme si elle rassemblait son courage à deux mains. Mon rituel n'est pas seulement une routine beauté. C'est une pratique ancestrale qui puise dans des forces que nous ne comprenons pas pleinement. Une fois par mois, à la pleine lune, je cueille des herbes spécifiques et pratique une cérémonie qui lie leur énergie à ma peau. Elle ouvrit l'un des bocaux, révélant un bouquet de feuilles sombres qui exhalait une odeur légèrement sucrée, mais inquiétante. C'est de la morelle, dit-elle d'une voix à peine murmurée. C'est une plante dangereuse, qui peut tuer si elle est mal utilisée. Mais, à petite dose, il possède des propriétés qui préservent la jeunesse de ma peau. Le rituel exige des mesures précises, des incantations minutieuses, une seule erreur, et tout pourrait mal tourner. Tandis qu'Amora expliquait les étapes du rituel, l'estomac de Léla se noua, mêlé de peur et d'incrédulité. Ce n'était pas une routine beauté, c'était quelque chose de bien plus sombre, qui semblait appartenir au royaume des ombres et d'un savoir oublié. Ce rituel était une danse dangereuse avec des forces invisibles et incompréhensibles. Tandis qu'Amora poursuivait son chemin, Léla commença à percevoir le prix caché de la beauté de son amie. Sous son apparence impeccable se cachait un esprit brisé, accablé par le tribut que le rituel avait imposé à son esprit et à son âme. Amora avouait qu'à chaque fois qu'elle accomplissait le rituel, elle avait l'impression qu'une part d'elle-même s'échappait, la laissant vider encore plus détachée du monde qui l'entourait. Ces nuits-là, confiait Amora, la voix teintée de désespoir, j'ai l'impression de perdre des morceaux de moi-même. Mes rêves sont hantés par des ombres, des voix, des visages que je ne reconnais pas. Je les sens m'observer, me juger pour mes choix. Le prix de sa beauté était plus qu'un simple inconfort physique, c'était un tourment psychologique qui la rongeait, la laissant prisonnière d'une prison qu'elle avait elle-même créée. Amora décrivit l'isolement qu'elle ressentait, la façon dont sa vie était désormais définie par le secret et la solitude. Elle était prisonnière de ce rituel, incapable de s'arrêter, même s'il la vidait de sa joie, de sa paix, de plus en plus, de sa raison. Léla l'écoutait, le cœur brisé par le souvenir de son ami. Elle réalisa que la beauté d'Amora n'était pas un don, mais une malédiction, une cage qui la maintenait dans un état de dépendance perpétuelle. Sans ce rituel, Amora vieillirait rapidement, sa beauté lui filant entre les doigts comme du sable. Elle était devenue prisonnière de sa propre vanité, prisonnière d'une pratique qui lui offrait des récompenses éphémères au prix d'un coup dévastateur. Amora, murmura Léla en tendant la main pour toucher celle de son ami, tu n'es pas obligé de continuer comme ça. Tu pourrais arrêter, tu pourrais trouver la liberté. Mais Amora secoua la tête, l'air résolu. C'est trop tard, Léla. J'ai fait mon choix, et maintenant je dois en assumer les conséquences. Cette beauté, je ne peux pas la laisser partir comme ça. C'est devenu une partie de moi, pour le meilleur et pour le pire. Léla quitta la maison d'Amora ce soir-là, hantée, l'esprit accablé par la vérité qu'elle avait découverte. Elle avait vu l'obscurité derrière la beauté de son ami, le prix d'un rituel qui tenait Amora sous son emprise comme une chaîne de fer. Elle portait désormais un secret qui lui semblait un fardeau, une vérité qu'elle ne pouvait ni ignorer ni partager. Les jours suivants, Léla se surprit à regarder les habitants avec une tristesse sourde. Elle écoutait leurs louanges sur la beauté d'Amora, leurs murmures envieux, et ressentait une pointe de tristesse face à leur ignorance. Elles admiraient ce qu'elles ne comprenaient pas, enviant une beauté forgée dans l'ombre. Lors d'une conversation avec un groupe de femmes au marché, Léla se rendit compte qu'elle ne pouvait garder le silence. Elle choisit ses mots avec soin, insérant un avertissement subtil dans la conversation. Parfois, dit-elle doucement, les choses que nous envions ne sont pas ce qu'elles paraissent. La beauté, la vraie beauté, a souvent un prix que beaucoup trouveraient trop élevé. Les femmes la regardèrent, perplexes mais intriguées.
Léla n'en dit pas plus, laissant ses paroles s'attarder, espérant qu'elle sèmerait la lucidité. Elle savait qu'elle ne pouvait révéler le secret d'Amora, mais peut-être pourrait-elle aider les habitants à voir sa beauté pour ce qu'elle était vraiment, un masque dissimulant une réalité douloureuse. Amora remarqua bientôt le changement de perception de la ville. Les gens ne la regardaient plus avec une pure admiration, leur regard était teinté de prudence, comme s'ils devinaient quelque chose de plus sombre sous son apparence parfaite. Elle soupçonnait que c'était Léla qui avait semé le doute, et un soir, elle confronta son amie. « Tu as promis de garder mon secret », dit Amora d'une voix teintée de reproches discrets. « Pourquoi m'as-tu trahi ?» Le cœur de Léla se serra, mais elle soutint le regard d'Amora, sans broncher. « Je ne t'ai pas trahi, Amora. Je ne révélerai jamais ton secret. Mais je ne supportais pas de voir les gens t'envier pour ce qui t'avait causé tant de souffrance. » La colère d'Amora s'apaisa, remplacée par une tristesse qui reflétait celle de Léla. « Tu as peut-être raison, » murmura-t-elle, la voix lourde de regret. Cette beauté est à double tranchant. Parfois, je me demande si j'aurais été plus heureux sans elle. Ils étaient assis ensemble en silence, leur amitié renforcée par leur compréhension tacite. À cet instant, Léla vit Amora non pas comme un objet de beauté, mais comme une femme qui avait fait un choix qui l'avait menée sur le chemin de la solitude et du chagrin. Les années passèrent, et le rituel devint plus difficile à maintenir pour Amora. La morelle et d'autres ingrédients firent des ravages, la laissant physiquement et émotionnellement affaiblie. Son corps était douloureux, sa peau était devenue sensible et son esprit était obscurci par des ombres qui persistaient longtemps après la fin du rituel. Par une nuit fatidique, sous la pleine lune, Amora se prépara pour son dernier rituel. Elle avançait les pas familiers, les mains tremblantes, la vue brouillée par l'épuisement. Elle récita les incantations, mais sa voix tremblait, le rituel lui échappant. Elle s'effondra, incapable de le terminer, sa beauté intacte, mais son esprit irrémédiablement brisé. Le lendemain matin, Léla trouva son amie allongée, immobile, le visage aussi serein et impeccable que jamais, mais sa vie éteinte. La ville pleura sa beauté, mais seule Léla comprit la véritable tragédie de la vie de son amie. L'histoire d'Amora devint une légende dans la ville, un récit édifiant transmis de génération en génération. Les jeunes filles écoutaient, les yeux écarquillés, leur mère racontait l'histoire de la belle femme qui avait payé le prix fort pour sa beauté. Léla, désormais âgée elle-même, parlait d'Amora avec une révérence silencieuse, partageant son histoire avec respect et tristesse. La beauté a un prix, disait-elle, sa voix portant le poids du souvenir. Mais si seulement il savait combien cela coûte réellement, l'envierait-il encore? Ainsi, l'histoire d'Amora perdura, rappel obsédant que la vraie beauté ne réside pas dans les apparences, mais dans les choix que nous faisons et la vie que nous menons. Merci d'avoir regardé. Si vous avez aimé cette histoire, abonnez-vous à notre chaîne Contes populaires africains.